Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, banyak-banyak bersyukur kita kepada Allah Subhanahu wa taala. Dan tak lupa selawat dan salam kepada junjungan besar Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Alhamdulillah para penonton sekalian, bertemu lagi kita dalam siri-siri tazkirah di channel ini. Moga-moga apa yang saya sampaikan ini dapat memberi manfaat, terutamanya kepada saya sendiri insya-Allah dan kepada para penonton sekalian. Ya, sama-sama kita mengambil manfaat daripada cerita ini. Dan kongsikanlah cerita yang bermanfaat ini kepada keluarga kita, rakan-rakan kita. Moga-moga mereka pun dapat manfaat ya daripada cerita ini, dan kita sendiri pun dapat manfaat, bahkan kita dapat pahala kerana kita menyebarkan cerita yang baik, cerita yang dapat memberi manfaat. Para penonton sekalian, saya nak cerita tentang kisah Nabi Sulaiman yang tercatat ya di dalam Al-Quran dan hadis-hadis Nabi Muhammad SAW dan kitab-kitab karangan para ulama. Ya, Nabi Sulaiman ini adalah anak pada Nabi Daud alaihissalam. Allah Subhanahu wa taala telah menganugerahkan kelebihan berupa mukjizat yang hebat kepada Nabi Sulaiman alaihissalam, yang mana Nabi Sulaiman ini menjadi raja ya kepada seluruh makhluk di dunia, di bumi ini ketika itu, yaitu Nabi Sulaiman alaihissalam memerintah manusia ketika itu, kemudian memerintah alam jin, bahkan memerintah syaitan, binatang-binatang. Bahkan di antara kelebihan lain yang Allah anugerahkan kepada Nabi Sulaiman adalah Nabi Sulaiman dapat menguasai angin dan memerintahkan angin untuk membawa Nabi Sulaiman sendiri terbang melihat keadaan rakyatnya, melihat keadaan makhluk-makhluk yang dibawa pemerintahannya dengan izin Allah Subhanahu wa taala. Dan juga Nabi Sulaiman alaihissalam ini dapat memahami bahasa binatang, dapat memahami bahasa hewan-hewan, burung-burung, semut, dan segala hewan-hewan yang berada di atas muka bumi. Maka di zaman pemerintahan Nabi Sulaiman itu ada sepasang burung, yang mana burung ini hidup bahagia. Dia ibarat sepasang kekasih ya. Kemudian mereka pun bersama-sama hingga si burung betina itu bertelur, kemudian telurnya itu menetas menjadi anak mereka yang pertama. Banyaklah anak burung ini ya. Kemudian mereka tinggal di atas pokok, di atas pokok yang rimbun, tetapi pokok ini pula berada di satu ladang hak milik seorang peladang. Inilah bermula ceritanya. Jadi di dalam ladang yang besar itu tinggallah sepasang burung ini yang saya ceritakan tadi di atas pohon itu, bertelur dan menetaskan telurnya hingga telurnya itu melahirkan anak-anak burung ya. Kemudian anak-anak burung itu pun, biasalah burung-burung ini, para penonton pun biasa, anak-anak burung ini dia akan berkicau-kicau ya, bercicit-cicit dengan bunyi yang nyaring hingga kedengaran ya, hingga kedengaran hingga ke bawah pokok masih didengar. Jadi pendek cerita, datanglah peladang ini yang ampunya ladang ini bersama dengan istrinya. Kemana? Ke ladangnya melihat-lihat hasil-hasil tanaman yang mereka usahakan. Dengan takdir Allah Subhanahu wa taala, maka istri peladang ini melihat dan terdengar bunyi kicauan burung di atas pokok. Lantas memujuk suaminya untuk mengambil anak burung itu. Ya. Maka si suami ini pun sayang kepada istrinya, peladang ini, maka dia pun memanjatlah pokok ya, yang di atas pokok itu ada sarang burung
dan anak-anak burung di situ, dan tinggallah ibu kepada anak burung dan ayah kepada anak burung. Jadi bila peladang ini memanjat pokok itu untuk mengambil burung itu, mengambil anak burung itu, maka bersedihlah burung ini. Kedua-duanya, sepasang jantan betina, bersedih dan berduka cita. Kenapa tuan-tuan? Kerana kata mereka tidak mampu untuk mengusir manusia, menghalau manusia daripada mengambil anak-anak mereka. Ya, mereka tidak kuasa apa-apa. Bersedih dan berduka citalah. Lantas setelah itu, setelah pergi peladang itu membawa anaknya, anak-anak burung itu, maka berpakatlah sepasang burung ini untuk mengadu hal ini, mengadukan masalah ini kepada Nabi Allah Sulaiman alaihissalam. Karena seperti mana yang saya sebut tadi, Nabi Allah Sulaiman alaihissalam adalah raja yang memerintah bumi ketika itu, di zamannya. Yang Nabi Sulaiman ini memahami bahasa semua binatang. Maka esok paginya terbanglah burung itu dan pasangannya mengadu kepada Nabi Sulaiman alaihissalam. Maka burung ini dan pasangannya menceritakanlah apa yang telah berlaku. Maka bila Nabi Sulaiman alaihissalam mendengar cerita itu, Nabi Sulaiman pun terasa sedih dan turut berduka mendengar hal yang diceritakan oleh burung itu. Lantas dipanggillah sepasang peladang yang mengambil anak burung itu. Nabi Sulaiman katakan, "Wahai peladang, benarkah kamu telah mengambil anak burung ini?" Maka kata peladang, "Benar." Maka Nabi Sulaiman pun memberi amaran, "Wahai peladang, selepas ini saya tidak benarkan kamu lagi mengambil anak burung ini. Jika kamu ambil juga anak burung ini, maka saya akan hukum kamu dengan hukuman yang paling berat." Maka bila peladang ini mendengar ucapan Nabi Sulaiman, gerunlah dia dan takutlah dia, hingga dia tunduk dan mengiyakan, "Insya Allah," katanya, "wahai Nabi Allah Sulaiman, aku akan taati dan turuti perintahmu." Ya, peladang ini pun berjanji tidak akan mengulangi apa yang telah dia lakukan, iaitu mengambil anak burung ini. Maka dengan takdir Allah Subhanahu wa taala, ya biasalah, ya, burung ini pun bertelur. Beberapa bulan kemudian burung ini pun bertelur dan telurnya itu menetas, melahirkan anak-anaknya yang berbunyi kuat, ya, berkicau kuat. Maka dengan takdir Allah Subhanahu wa taala juga, seperti biasa beberapa bulan kemudian datanglah juga peladang ini dengan istrinya ke ladangnya, dan istrinya telah mendengar sekali lagi, kali pertama dulu dan ini sekali lagi, kali kedua, mendengar bunyi kicauan burung. Kemudian istri peladang ini pun telah memujuk suaminya dengan berkata, "Wahai suamiku, ambillah anak-anak burung itu, ya, yang baru menetas itu, ambillah." Ya. Tapi suaminya dengan berat hati berkata, ataupun suaminya pun memberitahu istrinya, "Wahai istriku, aku sebenarnya tak berani ambil anak burung ini kerana aku telah berjanji dengan Nabi Allah Sulaiman, dan kau sendiri pun tahu bahawa kalau kita mengambil sekali lagi anak burung ini, maka kita akan diberi hukuman yang berat." Ya, diberi hukuman yang berat. Tetapi kata istri peladang ini, "Ambillah wahai suamiku, sesungguhnya Nabi Sulaiman ini adalah raja, dan dia terlalu sibuk dengan urusan kerajaannya, hingga kan saya rasa dia tak sempat memikirkan hal kita ini dengan burung ini. Maka wahai suamiku, ambillah anak-anak burung ini." Mendengar kata-kata istrinya, si suami ini pun termakanlah pujukan istrinya. Ya, maka diambillah lagi anak burung itu kali yang kedua.
melihat keadaan itu, sekali lagi sepasang burung ini, jantan dan betina ini, ya, ibu dan ayah kepada anak-anak burung ini pun berduka cita, bersedih, ya. Siapa tidak bersedih kan? Anak yang pertama dulu pun diambil, ini yang kedua pun diambil, tapi mereka tiada daya dan upaya, tiada kekuatan. Lantas mereka merasa geram kerana si manusia ini telah mengkhianati janjinya dengan Nabi Sulaiman AS. Maka sepasang burung ini pun berjanji akan bertemu dengan Nabi Sulaiman AS untuk mengadukan hal ini, masalah ini, ya. Maka esoknya datanglah sekali lagi burung ini bertemu dengan Nabi Sulaiman AS, menceritakan hal yang berlaku. Maka Nabi Sulaiman AS pun merasa murka, ya. Lantas Nabi Sulaiman AS memanggil syaitan. Harus ingat, Nabi Sulaiman AS, ya, ketika itu menguasai pemerintahannya bukan setakat manusia, bahkan jin dan syaitan pun mentaatinya, ya, kerana dia seorang nabi dan rasul. Nabi Sulaiman ini bukan calang-calang manusia, ya. Kehebatannya hinggakan makhluk seperti jin tidak berani melawannya, apalagi syaitan tidak berani melawan Nabi Sulaiman AS kerana mukjizat yang Allah bagi kepada Nabi Sulaiman AS. Maka dipanggillah 2 ekor syaitan. Kata Nabi Sulaiman, "Wahai syaitan, aku perintahkan akan dikau untuk menjaga anak-anak burung ini ketika burung ini bertelur dan menetaskan anak-anaknya nanti. Aku harap kamu dapat menjaga anak-anak burung ini. Sekiranya manusia ataupun peladang itu datang lagi, sekali lagi datang untuk mengambil anak-anak burung ini, maka ambillah peladang itu, belahlah badannya menjadi 2, dan lontarlah badannya yang separuh ke barat dan separuh lagi ke timur." Subhanallah, ya. Begitu hukumannya. Begitu hukuman yang Nabi Sulaiman arahkan untuk dibuat oleh syaitan ini. Maka syaitan ini pun menturuti apa yang diarahkan oleh Nabi Sulaiman. Jadi para penonton sekalian, tadi, ya, tadi anak yang pertama beberapa telur dan menetaslah telur burung ini. Anak yang pertama telah diambil oleh manusia ini, tidak dapat diselamatkan. Kemudian peladang ini dipanggil oleh Nabi Sulaiman SAW untuk berjanji tidak akan mengambil kali kedua, tetapi diambil lagi kali kedua. Maka sekarang ini kali ketiga pula. Maka seperti biasa beberapa bulan kemudian, burung ini pun dengan pasangannya melahirkan, ataupun burung ini telah bertelur. Kemudian telur itu menetas menjadi anak burung. Seperti biasa, berkicau-kicaulah burung itu, ya. Berkicau-kicau, kedengaran. Burung-burung ini kuat suaranya, kedengaran hingga ke bawah. Maka sekali lagi bila didengar oleh isteri peladang ini, isteri lagi kan, maka dia kata, "Wahai suamiku, nampak burung itu ada anak lagi. Wahai suamiku, cepatlah ambillah burung ini. Ambillah anak burung ini. Janganlah risau wahai suamiku. Sesungguhnya Nabi Sulaiman AS tidak akan tahu. Lihat, kali kedua kita ambil anak burung, Nabi Sulaiman tidak buat apa-apa pun tindakan kepada kita." Bermakna Nabi Sulaiman terlalu sibuk dengan urusan kerajaannya. Jadi jangan takut wahai suamiku, ambil. Maka suaminya pun tanpa berfikir panjang terus, ya, seperti biasa memanjat pokok itu. Sebab sarang burung itu di atas pokok. Memanjat pokok itu, memanjat, panjat. Tiba-tiba ketika suami isteri peladang ini, suaminya memanjat pokok itu, tiba-tiba suspense. Kita tunggu selepas ini. Okey, bertemu kembali. Ketika peladang itu memanjat pokok itu, tiba-tiba datanglah pengemis. Datang pengemis meminta makanan daripada isteri peladang itu. Minta makanan. Biasalah pengemis, ya. Minta makanan walaupun sedikit. Kata pengemis, "Aku lapar." Mendengar suara pengemis yang meminta sedikit makanan daripada istrinya itu, maka berkatalah
peladang ini, wahai istriku, baliklah ke rumah dan ambillah sedikit makanan, kemudian hadiahkanlah kepada si pengemis tadi. Maka istrinya pun bergegas balik ke rumah untuk mengambil sedikit makanan. Tapi malangnya, entah mengapa, kita pun tidak tahu dan juga tidak ceritakan dalam kitab apa sebab, malangnya istrinya tidak menjumpa sedikit pun makanan di rumahnya. Subhanallah, tak jumpa. Apa sebab? Wallahu alam. Maka baliklah si isteri ini memberitahu pada suami, wahai suamiku, aku tidak menjumpa sedikit pun makanan di rumah kita. Maka bila suami ini mendengar kata-kata istrinya begitu, maka peladang yang tengah memanjat pokok tadi itu, ingin mengambil telur, ingin mengambil anak-anak burung ini, pun turun dari pokok. Turun dari pokok dan memberitahu pengemis, tunggu sebentar. Dia balik ke rumah. Balik ke rumah, alhamdulillah, si peladang ini, ya, si peladang ini terjumpa sedikit makanan di rumahnya. Kemudian makanan itu pun dihadiahkan, disedekahkan kepada pengemis tadi. Alhamdulillah, syukur. Maka pengemis itu pun dapat makanan itu dan kemudian pergi. Seterusnya, lanjutnya, peladang ini pun memanjat semula pokok itu untuk mengambil anak-anak burung ini. Maka seperti mana yang telah kita ceritakan tadi, yang Nabi Sulaiman suruh syaitan menjaga anak burung ini, maka ketika peladang ini ingin mengambil anak burung itu, ya, kemudian ketika itu juga syaitan ingin menangkap peladang ini seperti mana arahan Nabi Sulaiman, kemudian tangkap, kemudian belah dan buang badannya sebelah ke timur dan ke barat. Ketika itu juga, dengan izin Allah, dengan kuasa Allah, datanglah malaikat mengambil syaitan-syaitan ini. Kemudian malaikat itu mencampakkan syaitan-syaitan itu ke barat dan ke timur. Subhanallah. Ya. Maka berjaya lagi kali ketiga. Subhanallah, ya. Berjaya lagi ketiga, peladang itu mengambil anak-anak burung ini. Dah pertama berjaya, kedua berjaya, ketiga pun berjaya. Maka berduka cita lagi lah burung ini, ya. Sedihlah burung ini kerana semua anak-anaknya habis diambil oleh peladang ini. Maka sekali lagi lah, pada keesokan harinya burung-burung ini datang berjumpa dengan Nabi Sulaiman AS, mengadu hal dan masalah yang berlaku itu. Nabi Sulaiman terkejut. Sedangkan Nabi Sulaiman telah arahkan syaitan untuk menjaga telur ini, untuk menjaga anak-anak burung ini. Maka Nabi Sulaiman pun panggillah syaitan-syaitan itu untuk bertanya, ya. Kata Nabi Sulaiman, kenapa kamu tidak jaga anak-anak burung ini sedangkan aku telah perintahkan kamu untuk menuruti perintahku? Maka kata syaitan-syaitan ini, wahai tuanku Nabi Allah Sulaiman, sesungguhnya kami telah mentaati perintah tuanku, ya. Kerana Nabi Sulaiman adalah raja, jadi syaitan pun panggil tuanku, tanda hormat. Kami telah menuruti perintah tuanku untuk menjaga anak-anak burung ini. Tapi ketika kami ingin menangkap manusia ini, peladang ini, ketika itu juga kami telah ditangkap oleh malaikat dan kami telah dilontar ke timur dan ke barat. Sebab itu kami tidak dapat menjaga anak burung ini. Wahai Nabi Allah, tuanku Sulaiman, tanyalah kepada burung-burung ini, mereka tahu apa yang berlaku. Maka Nabi Allah Sulaiman pun tanyalah dengan burung-burung, dan burung-burung itu membenarkan cerita itu. Jadi Nabi Sulaiman pun terkejut, ya, dan berpikir, kenapa urusan ini, masalah ini, malaikat ikut campur? Dia pun bertanya, wahai syaitan, apakah yang berlaku ketika itu? Maka kata syaitan itu, wahai Nabi Allah, tuanku Sulaiman, ketika peladang ini memanjat pokok ini, tiba-tiba dia ternampak seorang pengemis yang meminta makanan. Kemudian dia pun turun mengambil makanan, seperti mana yang saya cerita tadilah, ya. Turun mengambil makanan dan dihadiahkannya kepada pengemis ini, disedekahkannya kepada pengemis ini sedikit makanan untuk pengemis itu. Subhanallah. Oh, kata Nabi Sulaiman, baru Nabi Sulaiman faham. Inilah sebabnya kenapa Allah Subhanahu Wa Taala membantu peladang ini daripada kamu. Inilah artinya kelebihan orang yang bersedekah.
Ini artinya kelebihan orang yang bersedekah, iaitu orang yang bersedekah ini Allah lindungi dia daripada segala musibah. Orang yang bersedekah ini Allah lindungi ia daripada musibah dan bala bencana. Bahkan ya, orang yang bersedekah ini Allah panjangkan umurnya. Orang yang bersedekah ini Allah sihatkan tubuhnya daripada segala penyakit. Subhanallah. Betapa hebatnya tuan-tuan. Ya. Orang yang bersedekah. Nampak? Daripada cerita ini kita dapat iktibar ataupun manfaat daripada ini ialah kehebatan orang yang bersedekah. Ya. Walaupun sedikit makanan, walaupun sedikit, tetapi dengan hati yang ikhlas, tanpa minta balasan, ya, tanpa minta imbuhan kembali, dengan hati yang ikhlas, sanggup turun daripada pokok yang tinggi, turun semula untuk mengambil makanan dan menghadiahkan, mensedekahkan kepada si pengemis tadi. Bayangkan tuan-tuan, keikhlasan peladak ini. Ya, cuba kita renungkan. Pokok yang tinggi, kalau nak panjat pun payah. Biasa pokok tinggi, burung, sarang burung di atas, susah tuan-tuan memanjat tu. Terpaksa melalui ya, ranting sana ranting sini. Tetapi peladang turun semula untuk memberi sedikit makanan sebagai sedekah kepada pengemis dengan ikhlas. Maka dengan sebab itu Allah bantu dia. Ketika syaitan ingin menangkapnya, maka syaitan pula ditangkap oleh malaikat. Allah perintahkan malaikat untuk menangkap syaitan-syaitan itu dan melontarkannya ke timur dan ke barat. Subhanallah. Ya. Inilah kelebihan orang yang bersedekah. Jadi pada cerita ini tuan-tuan, burung ini diceritakan dalam kitab, nama burung ini Wirsana, ya. Wirsana. Nama burung ini. Wallahu alam bagaimana bentuk Wirsana, tuan-tuan boleh lihatlah, cari di mana-mana. Ya. Bagaimana bentuk burung Wirsana ini. Jadi para penonton sekalian, ambillah iktibar daripada kisah ini. Marilah kita rajin-rajin bersedekah. Walaupun sedikit, ya. Sedikit makanan, walaupun sedikit uang, ya. Sedikit uang kita sedekahkan pada orang yang memerlukan, terutama orang-orang susah, ya. Dengan ikhlas, tanpa minta balasan apa-apa. Insya-Allah moga-moga kita selamat di dunia dan selamat di akhirat. Sekian sahajalah tazkirah saya pada kali ini. Moga-moga ia dapat memberi manfaat terutama sekali kepada saya dan kepada para penonton sekalian. Ya. Sekian, ampun dan maaf sekiranya terkasar bahasa. Yang benar itu datang daripada Allah Subhanahu wa taala. Dan yang salah dan silap itu tentulah datang daripada kelemahan saya sendiri. Wabihi wallahu alam. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.